Tua Jesu Khazih hong pai khit a lamen a mi siangthote itna ah khang semsem in, khanlawhna nuam a sa semsem a ta a mi siangthote hi hang. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. I vek khempeuh in ah upna sung kipumkhat hi hang. I thubulphuh tu kum 2025 thubulphuh ahi one accord. I vekin one accord ci ni le Jesu min tawh. One accord. Kipumkhat. Bangci kipumkhat? Nisimin. I vekin nisimin ci leuleu ni le. Eite pen kum khat a i kipumkhat ding Topa'n hong deih lo in ah, nisim a kipumkhat ding Topa'n eite hong deih hi. Nisim a upna kipumkhat in, sepna kipumkhat in, ki-itna kipumkhat in Topa sapte hi hang. Halleluiah. Jesu min tawh i upna laigil, hih pawlpite kithuhilhna bulpi in Jesu Khazih min tawh cikhawm ni ei leh. Hih pawlpite kithuhilhna bulpi in Lai Siangtho in gupna bucing a cih mawhna kisikkikna, mawhmaina dingin Jesu Khazih min tawh kituiphumna, Kha Siangtho ngah hi cih kitelna ahi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam pauna le Kha Siangtho nuntaknate ahi hi. Upna kipumkhatna a khenkham thei ngaihsut kibat lohnate nusia in, upna kipumkhat a om matengin lungsim kikhat a om tawntungna dingin kihilh ding ahi hi. Amen. Khutbeng Topa min pahtawi khawm ni hang. Praise God. Amen. Tu-in ah Sia Michael in ah eite laizang ah zong Pasian nasepna experience a hau pen sak le khang ah Topa hong zatsak hi a, eite laizang ah a om, hong om thei i angtang mahmah a, hih khawmpi hun sungah khanlawhna, Jesu Kha Siangtho pana hong pai khanlawhna a lamdang tak om theihna dingin ah thupha a piak theih bangmah hong pia dingin ah mipite in amen ci ziahziah ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah i siapipa Sia Kap, Sia Kam Kap in thupha a piak theih bangbangin ah ama i hong pulak theih bangbangin ah thupha hong pia in ah amah hong kizom ding a, tua khit tak ciang i vekpi in ah thungen in ah, revival team, praise and worship te zong hehpihna tawh kahto photphot sim a, i worship team te, revival team te, tuni tak a revival team te khutbengna tawh muak ziahziah ni guai. A gamlum pawlpi hi hang ei, halleluiah. Na kizem ding khawng zing ciang na ngak le kai ding na hi aw. Tuni tak a kizem pah ding hi guai. Zing ciang sin lo ding, tuni tak a full a i kizemna, i lungsim nuntakna khempeuh tuni takin ah deihtak a vik pah ding hi hang ei. No i mai tek a, no i tum di tek na ready ziahziah bo. Khai le tuni ah, ya, Reverend Michael Lian, ama tungtawn panin ah Pasian thupha kammal a pulak theih bangbang hong pulak ding, Jesu min tawh khutbengna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah! Halleluiah! Hong pai mimal khempeuhte tungah taksa lamah kha damna, suahtakna le thuman thutak Jesu Pasian itna thupha in note tungah tawntung ta hen. Vantung le leitungah Pasian tampi om in, Topa tampi om mah taleh, na khempeuh a piangsakpa Jesu Khazih khat bek a neite, pawl tampi om taleh, pawl khempeuh in a san theih loh Jesu Pasian a sangte tunin Topa in hong kaikhawm in, leitung khempeuh ah lungdamna thubucing tangko dingin Topa in tavuan hong piakte manin, Topa in hong tavuan hong piak bangin Kha Siangtho vangliatna, pau nasep theihnate, Pentecost vangliatna a thakin hong tung ta hen. Tuni ni lasaknate, thugennate zongin mi tampi takte dam nading, mi tampite suahtak nading, mi tampite gualzawh nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hong pai mimal khempeuhte tungah a mawkna in ciah kik lo a, Topa thupha i kitangsap bangbang Topa hong piak dingin ah, leitung vantung pawl, nai khua mi Jesu a min tawh thupha pian thu kong pia hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. na gei uh a ciat maw, na na kilen unla, i gei a ciat kilen ni in ah, tuni in ah hih khawmpi a bawl pen mit a muh theih eite hi a, ahi zong hih khawmpi a bawl pen Jesu i Pasian hi. Amen. Amen. Worship makai kai lo hangin ah, Senel gam rose pak bangin ka nuntakna lai ni hong palsak aw. Tua bekbek thum vei sa ding hi hang ei. Senel gam rose pak bangin ka nuntak lai ni hong palsak aw, hong palsak aw. Senel, Senel gam rose pak bangin ka nuntak lai ni hong palsak aw, hong palsak aw. Khatvei lai, Senel, Senel gam rose pak bangin ka nuntak lai ni hong palsak aw, hong palsak aw. Tuni in ah hih Zomi UPC khawmpi a nih veina a mun ah a paite zongin, online ah hong kikhawm dingte zongin, a ngai lai dingte tungah Jesu i Pasian in lungsim pumpi kha suahtakna thupha hong pia inla, amah hong pai kik teh amah dawnkim dingin ah Jesu i Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen.